Hnub no kuv yuav xa tshuaj mus rau ib tug kwv npawg nyob rau puag nram Dab Noo. Cov tshuaj no ces yog cov tshuaj uas kho kab mob sib kis, cov no yog cov tshuaj haus. Ces nws yuav tsib pob no ces kuv muab tsib pob rau nws, es kuv ho pub ib pob rau nws thiab ces rau pob. Ces nws nrhiav tshuaj ib qho rau qho, peb teb chaws no los nrhiav tag tsis zoo. Teb chaws Nplog los nws kuj kom lawv xa lawv cov, lawv paub paub cov tshuaj uas kho kab mob sib kis, lawv xa tag teb chaws Nplog tuaj los nws kho tsis zoo li no ces tsis ntxim li no ces nws ho nrhiav tau kuv ua tij ces nws ho yuav kom kuv ua tij pab xa kuv cov tshuaj kho kab mob sib kis no mus rau nws no ces kuv yuav xa rau nws lawm. Ces no kuv xa tuaj koj lawm, kuv xa tuaj koj lawm. Vam thiab cia siab tias nyob tej zaum koj siv ces koj yuav zoo raws siab xav os. Tab sis ua li kuv hais, tshuaj no ces nws muaj tej tug ces nws kuj zoo raws siab xav, ho muaj tej tug ces zoo li uas ho tsis zoo thiab ces yus kuj paub tsis tau. Ho taub no ces yog taub uas nws ho yuav tsib pob cov haus, yuav ib taub cov nyog ntawm no coj mus txaus rau nram chaw mos thiab coj mus pleev chaw mos tej qhov uas no kub kub nim ntsim los yog zoo li dab tsi nkag nkag rau yus tej chaw mos ces yuav taub no mus thiab. Ces kuv yuav xa rau nws lawm. Tshuaj no ces kuv ntshai nyob tsam ho yog tau tej tug kab mob txawv txav uas no ho yog tsis zoo li cov kab mob uas kuv kho kho tej es nyob tsam ho tsis zoo lawm, cov tshuaj ho pab tsis tau xwb. Ho yog hais tias yog li tej tus kab mob uas kuv kho kho lawm ces cov tshuaj no yuav pab tau xwb. Ces kuv xa tshuaj na, xa tshuaj rau koj lawm. Thiab tsis tas li los kuv ntshai nyob tsam ib ntsis tej roj tej ntshav ho tsis ntxim ces ho tsis zoo xwb ho. Tshuaj no tshuaj tiag ces yus xav kom zoo raws li yus siab xav es txawm yog tus mob dab tsi los zoo tag huv tib si. Leej hlob tus yau leej laus tus hluas los xav kom zoo du lug es no thiaj li zoo yus siab xwb. Tiam sis kuv kho no ces feem coob cov zoo ho feem tsawg kuj tsis zoo, muaj qee tus kuj tsis zoo thiab ces ua rau yus nyuaj nyuaj siab xwb. Ces tshuaj no tshuaj ces yus tus zoo ces zoo lawm, tus tsis zoo ces tsis zoo thiab ces yus kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Me kwv, yog thaum twg koj txais tau kuv cov tshuaj no ces kuv vam thiab cia siab tias koj rau rau siab haus rau rau siab siv no seb puas tua tau koj tus kab mob phem, rhuav tshem tau tus kab mob phem hauv koj lub cev tawm mus, es koj thiaj li noj qab nyob zoo thiab thiaj li muaj dag muaj zog, thiaj li muaj ntsiaj muaj luag ntxhi nrog poj niam tub se mus khwv noj khwv haus, nrog tej phooj tej ywg mus khwv noj khwv haus ua laj ua luam na. Cov tshuaj no ua li kuv hais nws tsis yog ib cov tshuaj dag ho tsis yog tshuaj dag nyiaj dag txiaj, nws yog ib cov tshuaj muaj tseeb, cov tshuaj kho tau coob coob leej ntau tug lawm, ze ze pua tug li lawm tiag. Kuv xav kom koj coj cov tshuaj no mus kho kom koj zoo xwb os.